أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulama ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmodor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar khadem, onorar muúntu tucco hóbor táigiyé de ín loire añí cúmar óilam. Toi añára, añí onorare dhákotti screen record mare diyum, onora saiba. Foila cúrur mare channel mare ziba niki añí video tulli, Today Breaking News WhatsApp channel mare wa. Toi ibá mare añí video uggúa diyí de. Ibá óiye de Americanot, Americanor mare cóte bariya, foila ekbar plane crash óiye, ar ekbar crash óiye diriya. Iyanor mare sair zon foijjonto ki ói giyé goi, zobordos gail óiye, hodún moijjé hoi no fari, ar beci luksani óiye de yián zana zar. Video ibá mare riya. Toi ibá añí diyí video onora ere zai saiba. Toi ibá óiye de Filistin ókkolor góror bútore goliyóre, Jeninot mare riya, West Bankot mare Israeli ókkole sona keng gorer. Toi endilla uggúa video. Toi ar uggúa video iyan mare itara óiye de, ya goijjé de ruwa. Ki buli hoile Gazat mare wa. Hondilla goríyore tara nosol kuci ókkol goijjé, itara zaiyé de Gazat nosol kuci goitto, tarate maila fottí giyé theng ekkán, morot fottí giyé, tara life hondilla giyé so. Tarattú manúic tokriban 16,000 foijjonto óibo, apayic ói giyé goi de Israelottú. Toi ibá goda haliya Hamase release goijjé de tin zon wa, hostage tin zonor video ibá riya. Toi onorare diyí. Toi onora video ibá dekór. Video ibá ere zai saiba onora. Toi iyar forotti, ibá iyar agoti ziba video asé ibá riya. Maila fuain tin zon, Thailandor fañs zon, ancto zon re total. Wa besai deriya tara, tara zagat mare gura fuainde nat gat deriya. Foilla Gaza hondilla accíl so foilla. Iya hondilla ói giyé so. Gaza foilla hondilla, iya hondilla so. In foilla Gaza hondilla cúndorja khubsurot onora so. Iya hondilla ói giyé goi. Fani doriyar hañsam mare. Ar se 5,000 ton foijjonto maijjé hoile mar báinali mamuli hotá niya. Te keén óibo fán lager. Kore hótom gorí félai diriya. In solar panel ókkol riya. Iyan gura Gaza riya. So, in beggún satellite or image ókkol ri. Bec 2 lak foijjonto asé deriya manúic. Hodún manúicore toba gorí félai, in 1.5 lak foijjonto manúic fura félai. Toi mor hozorot ol, iyar fore iyan iyó de Gazat mare toba gorí félai de video, iyar agote onorare dilam de táibo. Ekkore har gór honnán, har zobin honnán kengori sinibo onora sona. Onora dekór. Saf gorí iyare borbad gorí félai diri. Toi ere aziya Iranor uggúa video. Iranor, Iranor uggúa video añí onorare dahái, ziba niki uçó hoilam de video ibá riya. هر کجایی که می‌تواند باشد، مثل این شکل گرفته. 1000 range, 1000 kilometer foijjonto zai gin. Gura gura. که بشود در قاب دوربین به تصویر. In surprise de diriya Western wala ókkolore, Israel, American, pok zaga diri. این پایگاه محل نگهداری صدها تیر موشک کروز دریایی از بردهای 100 تا بیش از 1000 کیلومتر است. صدها تیر غیب الهی در اعماق زمین آمادهٔ شلیک از دهلیزهای داخل همین پایگاه بدون نیاز به خروج از زیر زمین غیب از چشم ماهواره‌های جاسوسی و رادارهای دشمن. این موشک قدر 380 تایپ L هست. یکی از این موشک‌ها حالا رونمایی می‌شه. ساخت نیروی دریایی سپاس بالای 1000 کیلومتر برد داره. Zibá video onoráre añí dahái no fari, ó video ibá mari de dahám de. Iranor. 1000 kilomitar foijjonto zaibo. 180 توانایی هدایت هوشمند تا لحظهٔ اصابت به هدف رو داره. یعنی خود موشک تصمیم می‌گیره از چه مسیری و با چه ارتفاعی و چه سمتی. این لحظهٔ شلیک موشک و آزمایش هدف‌گیری آن از مرکز به سمت هدفی در قابلیت‌ها روز به روز داره افزایش پیدا می‌کنه و ما Tó onorá tó deikkó yá video ibá. Tó ibá Filistinor ziín niki Hamasor giya ókkol riya, mujahid ókkol riya, Netanyahu murdabad hoódde riya. Te hostage ókkol cúçadde video ibá riya. Tin zon uá. Gura fuaindór edde sónaya. Yar fore te mor báin ól. Iín yar fore onoráre añí kessú hóbor táiye de hóbor egin ere. Breaking news ot mariya zibá goda haliya video mari link di. Iyóttu lóti cúru gorí. Te ei Mog bagiye Cina loiyóre mane ki suine goríbillai, tebilot boiyóre hotá hoibillai buliyóre kucíc gorér. Te ankorib tará hotá hoibó Cina loiyóre. Yián tará zutha ne sóiyi yián hoi no faram, tará news ot mari likí di hísabe. Te yián RFA ot mari likí de asé uá news yián. Te Mongdon mariyó endilla manúic ókkol, bicéc manúic ókkol, héndilla mane ki hána tuaito nille, honokkán bondobos nái, héndilla duk far. Te cis hánalla buriyóre nille diriya manúic ókkol. Te añí onoráre yián part 1 ot mare hoilam, yián ot mare takriban chance ekkán táki giyé de. Timbo ente bútore te ekkán yián wapes foóñsai diyé diriya Mog bagiye. Te yián ot mare takriban e loiyóre óiye de maramari diba ngeppe miyone hoódde yián ot mare 1300 foijjonto óibo military. Te ar bana 700 asé de yián hoódde 600 mari félaiye hoito sadderi Mog bagiye. Te yare ei kobza gorí táikke de endilla zaga ókkol ot mare aza gorédde héçe sele ókkolore military ye navy r giya loiyóre tarare maredde yián zana zadde riya Mogor news ot mare. Te yar fore mor hozrot ól, kintu onoráre hoilam añí, só nizor boton ot mare aiyóre kuccú nái, wapes beggún hárai félaiye, tarfore yó só. Yar fore yián to Donald Trump or hóbor uá. Moribi ne naki daibigi, nili baze daibigi, naki yá to Allah empiyo goribi añáre. Te sita ókkole dórat forile, mane ki, ki óibo? Hátiyar félai bade dórat forile ki goribo? Ki óibo de yián riya. Te yián óilde Donald Trump or ekkán hóbor. American tomar Donald Trump ye dongci ka koiye sini. Ziyán niki dongcir babote uá, giyat mare satellite tuli dibar riya. Russia loiyóre king po gojje de riya. Yián mare Russia ye bui peng gojje de riya yiánor babote. Toi siana teng lene pe thong ko iya, mane ki 4 bosór óiye Borma ye hókumotore kók gojje de. Thong Korean mare Seoul Myo hoódde zaga yián mare. Daejeon Myo dui ma. Daejeon Myo hoódde héçe Myanmar nange tákkole protest gojje de riya. Te yiánot mare ódode 4 bosór foijjonto óiye ódode lorai, Borma ye hókumot giya gojjil óti Chin Pyin mare. Luta thong ni ba te song 1000 foijjonto mori giyé goi ICA torfótte hoiye. Te mori giyé de ere ta me aiye ta endilla am manúic 491 zon. Thong loiye ta poi ui, 474 zon mori giyé hoódde riya. Te iín zin iín Gazatte hostage ówa fañs zon godo foru cónibaror din release goijjé de ígin riya. Thailandor fañs zon nagorik tala, Israelotti tin zon release goijjé de riya. Te yián Songdo dita hoódde héçe ere mane ki gulto no dibilla buriyóre military ye mozbut goijjé hoódde riya, Irrawaddy Daingot mari riya, Songdo hoódde Irrawaddy Daingot zaga yián. Toi ziyán onoráre aññí iñátti foillá hoilam, Bangladecór mazé Western News or torfótti yián ammare endilla proxy ókkol toiyar gorér, Arkanor zobinor mazé tinnúa group foillar part or mazé hoilam, ére beggún asé. Te tarfore yó onora iñátte fori fariba, yián Western News or mazé hoiyé de Arkan Tide ego. Mane ki, tháikhái goríbolla buli ore Poumochi Pento Mahabyuhayi, te zikta bhaya phi, Cox's Bazar, Kutupalong deta dune thaing di Muslim dokha de miyago, pyaucha sising ye tin dago, sa tin peni de hodde. Tarare training de hodde diya. Proxy ókkol hoiyóre estemal goijjé de diya. Te hátiyaror group, inor nam dujje ere tolotte ere soya. Supong Thata Muslim ya, Yilena Kaya Puesim ya, Rohingya Solidarity Organization, RSO diya, Arakan Salvation, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, Arakan Rohingya Army, ARA hodde, ar uggwá asé Rohingya Islami Mahaz, in beggún bo. Mog bagilire fight goríbolla buliyóre giya gorer hodde diya, training der hodde diya. Toi yar forti Yakhain Phego Kombisi no ke ye de miya mopo ya si kongsi tami. Toi Bormar Mogor ikketti Kombisi ókkol mal saman ókkol hindilla zin niki business tejar ókkol asé, itarare no fosabilla buliyóre si kongsiye tasi gori raikké Mogor hase. Irawaddy Daing, Yechi Myo ne hodde are, Ngattain Shong Myo ga, e zaga igin ammare diya. Toi are likké de, Sai ke ye te tama dui go, Yakhain Phi ne phe ke ye te, ye ka se wa na Kombisi dui po song ji ma lo po. Itarare no fosabilla buliyóre, clearly, Bormar Min Aung Hlaing or torfotti ki gori diye, elan gori diye. Ngattain Shong Myo hodde zaga in ammare, zaga in ammare lara hodde hisabe wa. Toi yar forti mor hozorot ol, arekkán hóbor, yián ammare Mogor arekkán hóbor ere, yián ammare liké de, ziyán si kongsi loiyóre, TNI, TNLA loiyóre, mane ki AA loiyóre tuising suine goribo hodde diya. Yián ammare, January 1 tarikot mare, January 1, 2025, talla 8 duibo, 1 macor bútore bomu ekzon, apawi si kongsi tapwe 136 zon, lena miyozong hátiyar, milai zulaiyat 83 foijjonto ettu. Toi itara loi félaiye hodde diya. Lena miyozong 83 lena ettu pitu yin kwi kolong. Pitu kole kobza gori félaiye de diya. Japan yau mema, Japan mare foñshe gode Borma kole protest gore de diya, sanda biya gore de diya. Toi yián ammare si ana tembi no, Kayin Pine no, Kayin de ta dui, ye ta nga ya jo ta pe ke ya hu, PKPF otti hoiye yián. 500 foijjonto mane ki am civilians mori giyé goi. Kayin Pine hodde are, si ana tengo jelo tigriya. Toi yar fore mor hozorot ol, in beggún aziyar eddur hóbor. Aró kuccu hóbor asé mor bainol, hóbor furaiya, añí hóbor ziyán zorurot yiánore collect gori diya. Ere añí hóbor ókkol collect gori diya, onora so. Ini dugun no. In añára loi related no de yiánolla buliyóre Shwe Byo Myo ne adui. Te yián ammare Keni Myo ne hodde zaga yián ammare dui zon foijjonto mori giyé goi bo zaga yián ammare. Toi ere doromoro Bormat mare to har Myo ne mare soler wa. Te hóbora hóbori loi di beggún inti loi diwa. Onora sini billa buliyóre onorare zanai diwa yián. In beggún military mare cumar óiye de diya. Prep giya okkol. Yadana bong do, tole ye ta pui okkol bo. Toi ita hátiyaror party PDF okkol bo. Toi cong to iti miyozong zedún hóbora hóbori okkol in beggún añára loi related no, hóbor igin no buzo. Onora sino fan. Te iín óiye de giyat mare oinno zagat mare protest gorer diriya. Tongkoriyan mare bo. Buse Myo hodde zaga iín mare, Myanmar nangi ta kole pupong gori bade, 4 bosór óiye Bormar hukumote kobza gori felaiye de. Indala soyare. Te iín Patteng hodde zaga iín mare. Mane military PDF or hátot mare 34 zon foijjonto daigo hodde. Irrawaddy Times Patteng Myo ne zaga iín mare. Tong Le Le Thai iín hodde zaga iín mare bo. Toi iín Leni Pio diyére protest goijjé de eriya. California mare bo, yián California piyenin mare. American ikkar ekar zere niki wa Los Angeles mare oinsolle de eriya. Borma ókkole giya goijjé de eriya. 4 bosór óiye, protest gorí der Free Burma hoiyére. Te beggúne kucíc gorér nizor wotonolla, lekin añára ek bái arek báiyore fúraibálla kucíc gorí de, wotonor honó báfa sinta nái añárattú. Mor báinol. Te onora dikór. Ín beggún Bormar hóbor ókkol. Te onora buzí faribán, aziya no marer de en ekkán zaga nái. PDF ókkole marer, hátiyar ókkol far, onora dikór. Hottóttor gañra gorí félaiye soiya mariyére. Óde military yó marer, 500 fom hala, 1000 fom hala, halot soiya. Ki gorí félaiye motorcycle táikel dikó né onora? Ín halot soiya. Ín hóbor ókkol fúraiya wa. Sekpiu miyone hoddé aderiya. Magway Daing Sekpiu miyone Nyangwe ce yo. Zaga ín mare bo. Mariyóre toba gorí félaiye deriya, saike eng mico gorí di de kore. Soiya halot soiya. Mari toba gorí félaiye, guri gara gorí félaiye dikó né. Hé? Toi military to hono halotor mare action keno goribo wa? Hé? Har halotor mare dui felaibo wa. Toi tara duk pai di tarare saito aiccé deriya. Military torfotti. Sui Tong no. Nin American mare, I think, protest gorer de 4 bosór ói giyé goi de, Washington ot mare. Foilar gan California ot mare, in Washington ot mare. Send up ya gorer deriya CDM team ókkol eriya. Onora dikón né? Borilla boriyére. Te khair. Mor báinol, eçé añí zedún hóbor ókkol collect gorí, onora sóiyi hóbor fafan hoiyére, añí ziyán zorurot iín tuwaite añáttu gonta 2 gonta zagói. Hóbor iín onorar hañsé tuwaiyére abbar note goran fore. Hár hóbor eçé song goré wa. Dikó niya? Hon hon zagat mare marer, hoçé hoçé marer, dórer. Hár ekkán hóbor eçé song goré. E dugún foribálla cómo horé iín, ziyán zorurot iín begi agori duwa onora sini farofan. Ere hár zagat mare hátiyar dóijje marer, morer, e halotot mare. Iba MRTV hoóde Bormar sorkaror giya riya, news riya. Toi yare aró gom gom hóbor ókkol uçí aiyé. Toi iba Cempiye Tompain mare riya. Toi iba RFA news, RFA mariyó, onora to sino RFA hoóde iba uggúa Washington ottú sola de uggúa news. Se Gardaingan mare riya. Mari ken goijjé soiya. Ere bútore 23 ni aiyé na, te ngaze aiyé de pipi. Tara duijon foijjonto mane ki zokom óiye de yián zana zar wa. Te Lejangon mare thaika goijjé de, hawa loiyére thaika goijjé de yián, plane loiyére tinjon foijjonto mori giyé goi. Pau Miyone hoóde zaga yián mare bo. Military plane loi maijjé de riya. Cui Sedo ya ni tai pui ping tai la nai jo. Mane cui zaga yián mare bo. Cui Sedo hoóde zaga yián mare. Larai beci strongly óit fare yián hoóde riya. Biliye ce sai. KNLA. Kon thed wi teng si tara teng goijjé de riya. Military ókkol dóijje de ri. Toi khair, eçé bout hóbor ókkol beci gorí asé mor báinol, ziín zorurot iín onorare daháiyum duwaiwa. Te Allah taala zañra hóbora hóbori fúni sóigan mutafik amol goríbolla toufik dók. Toi bas, tuáñra cómoi no faiyum, foitto foitto dua giya ói zagói. Abar video dó banaito mone no hoó, e dugún no ói zagói. Inte bas, e cuni cuni onorare kuccu cis pec gorí di, sóigan loiba, goltigan no loiba, kella eçé añí edit gorí mottor raccak no gorí, eddur tuli di félaiba. Bout hotá age fise ói zai fare, yiánolla onora sai soti yore sóiganore loiba deri. Toi onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.